1969 сыллаахха от ыйыгар Америка Холбоһуктаах штата Боулдер куоратыгар ыытыллыбыт оҕолорго аан дойду чемпионатыгар Таатта уола Илларион Федосеев пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсан, сахатын норуотугар өрөгөй үөрүүнү бэлэхтээбитэ. Манчаары оонньууларын кэмигэр Илларион Георгиевич сырдык аата эмиэ үтүө тылларынан ахтыллар. Бүгүн республика араас улуустарыттан түмсүбүт спорт бэтэрээннэрэ, спорт министиэристибэтэ, оҕолоро, сиэннэрэ, улуус уопсастыбаннаһа кини мэҥэ өйдөбүнньүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, сүгүрүйэн аастылар. Илларион Георгиевич аатын Тааттатааҕы оҕо спортивнай оскуолата чиэстээхтик сүгэр. Кини кэриэһигэр Боотурдар оонньуулара спортивнай тустуу өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээлэ ыытыллар. Оонньуулары көрсө монтажник тэрилтэ мэҥэ өйдөбүнньүгү саҥардан, тас көстүүтүн тупсаран биэрдэ. Илларион Усенен киһи быһыытынан, спортсмен быһыытынан, семьянин быһыытынан уонна как гражданин бэйэтэ бу Таатталы гордаһан олох тутан олорбут киһи. Онтон Илларион Георгиевич киһи барыта сэҥээрэр оччотооҕу кэмтэн кини үрдээбэх оҕолоох, уруулаах, кэргэнинээн Араайа барахсанныын үрдээх үчүгэйдик иллээхтик олорбуттара. Илларион Георгиевичтан баара буоллар үөрээхтии этэ. Дьиҥнээх Таатта киһитэ буоларын быһыытынан бу Тааттаҕа ыытыллар оонньууга кини эмиэ күүһэ-уоҕа барбыт буолуо этэ.